Second. Wala. Eat. I met meron. Wala. Oh, wala sila. Panalo kami. Me! Brian. You know that? Mananalo rin kami. Meron. Subject. Ayan o. Last. Mga buong Uy, kami naman. Uy, Wala. Last. Put out the fire. Wala. And Ikaw, fire. 2, 4. Uy, kami. Uy. Magkasa ko sa'yo. Just. Circles. That's Bye-bye. what I'll do. If you say. Nepa, bright kami kasi panalo kami. Sila, pisos. Doon ka lang. Wala. Po. Wala. Ha? Sinong CD? Kami na nga. Sinong CD? Uy, meron pa kami. May DVD kayo ng one? Nawala. Transformer? Nawala. Kila po po. Ace. Wala. Mir. Aces. Kuha kaya yun. Ilang point to? 2. Mir. Wala man ganyang word na mir, mama. Meron. Alin mo sa text twister? Wow. Air. Wala. Sat meron. Hair. Wala. H-E-A. Panalo tayo. Uy, bilis to. Sat. Meron. Kasi kasama kasi ni Baby, Christian. San. Yan. Set yun. Bakit alin? Meron. Fils. San dyan. Fils. Tara na. Meron ako Fils. Malis Fils. Wag. Patingin. Bungi. Saan lang dyan? Patingin. Ayan o, Fils. Meron siya, meron. Meron. May A man yan. Sa amin wala. T, wala yan. T. Wala. 2, 1. Tres. Wala. Okay. Kami na. Wala na sila. Sige, bilangin natin to. 1. Hindi na pinong set. Sat meron. Kababa na. Wala. 2 minutes and 2:37 pa. 38. Wala man tayo. Mabababa pa. Meron? Saan man? Post mo. Bilangin mo yung lahat. Daden. Tingnan nyo. Sige daw. Meron tayong test. Merong test, mayroon. Score yan. Amin yan. Panalo kami. If I could just walk away without you from day to day, I just thinking of you. A-S-E. Dalang meron cards. Paano to siya i-stop? Paano to siya i-stop? 23, 26, 29. Tay, paano to siya i-stop, ate? 29.